Kımbatlı Kazakstan el jurtu, hazır biz sonday bir kündördü basımızdan keşirip jatırmız. Tek biz emes jer şarının barlığı ötte kıyın jardayda oturmız. Bırak bizden kazağımız konağı jay, kazağımız ak köngül deyip jatat dap osu uaqtta bizge tas düyün üyde bala şağamızı jinabap, her kaysımız öz üyümüzde oturmız gerek. Jalp sizler әншілер жақсы көресіздер ғой, әнімізді жақсы көресіздер. Әлек біздің әнімізді естіп шаршадымын күн көре жетейік десеңіздер тас түйін үйде отырыңыздар. Бала шағаны жібермеңіздер, бір үйден бір үйге қонаққа барғанды қойыңыздар, тазалық шараларын сақтаңыздар. Бізге үкіметіміз өте жақсы жағдай жасап отыр қазір. Тек қана үйде отырыңыздар деп отыр. Соны тыңдайық. Сіздерден өтініп сұраймын, мен жалынып сұраймын. Үйде болайық, бала шағамыз, үлкен қарияларымыз аман болсын. Biz sizlerimin birgeyimiz.